gusta el campo, me gustan los caballos, Los animales. los animales. Tengo un perro, tengo un gato. Sí, sabemos eso. Otamendi. Debe haber gente nueva. boludo. Otamendi y Ruma. Muy bien. Otamendi y Ruma. ¿Cómo están los animales? Bien. ¿Me extrañan? No, no creo. Yo creo que si voy me se acuerdan de mí, me parece. ¿Vos decís? Sí, yo creo que sí. Mirá que pasa gente, ¿eh? Ah, ¿pasa gente? Sí. Pero ninguno como yo igual. No, eso nunca. Este olor no se olvida. Hoy igual no me puse perfume. Qué mal. Pero mira, oleme. Huelo a sexo. Sí, terrible. ¿Hoy tuviste sexo? No, no tuve sexo hoy. Ah. ¿Vos? No, yo tampoco. Ah.